Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 32, berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Qahhar. Itu juga kah? Iya nggih. Al-Qahhar nama Allah Ta'ala yang ke-16. Arti Al-Qahhar itu Allah yang maha menggagahi. Ta'rifnya ada, huwallazi yaqsimu zuhural jababirah min a'da'ih fayaqharuhum bil imatati wal izlali. Artinya Al-Qahhar itu nama Allah Ta'ala yang mematahkan belakang orang sombong lagi zalim dari segala musuhnya, nya Allah. Kemudian menggagahi ia Allah akan mereka dengan dimatikan dan atau dihinaakan. Nah, jadi sifat qahar ini masuk di dalam golongan sifat jalalnya Allah. Beda dengan Ar-Rahman, Ar-Rahim, itu jamalnya Allah. Kalau Al-Qahhar ini masuk ke dalam jalal. Jalal itu artinya perkasanya Allah. Jadi Al-Qahhar. Di dalam hadis qudsi, Nabi kita bersabda, Tuhan berfirman di dalam hadis qudsi, man ada li waliyan, man ada li waliyan, siapa orang yang memusuhi bagiku wali bagiku, waliku nih auliyaur rahman, bukan auliyaus syaitan. Jadi syaitan tuh ada juga wali-walinya lah. Jadi ini memusuhi kekasih Allah. Jadi man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang memusuhi waliku ya Tuhan, maka sungguh aku umumkan, azantuhu bil harbi, aku umumkan akan inya dengan berperang. Nah, jadi walian. Nah, kita sahid dulu walian dulu. Walian itu siapa? Walian itu yang pertama nabiyun, nabi. Walian itu siapa? Waliyun, wali ujar kita. Nabi itu wali juga sebenarnya. Kan wali itu kan artinya kekasih. Atau bisa jadi walian itu alimun, orang nang alim. Nah, cobai musuhi nabi, cobai musuhi wali, cobai musuhi orang alim, sama memusuhi Tuhan. Munya memusuhi Tuhan selesai, Tuhan qahar. Ya kan? Pasti seorang nang kalah. Nah, oleh karena itu kalau kita membaca tafsir, banyak di antara kaum-kaum yang memusuhi Nabi, karena Quran itu kan ceritanya banyak cerita Nabi. Kisah Nabi Nuh alaihi salam, kayak apa kaum Nabi Nuh, ya kan, menghinakan ke Nabi Nuh, kafir lawan Nabi Nuh, memusuhi lawan Nabi Nuh. Yang memberi maras itu Nabi Nuh itu maulah kapal di atas gunung, dipadahkan orang gila. Biasanya murah kapal tuh di pinggir banyu,
di pinggir pantai. Ini mau ulah kapal di atas gunung, di kada dipadakan orang gila Nabi Nuh. Itu teh. Rupanya ada nang sarik lawan Nabi Nuh. Rupanya orang-orang kafir itu nggih munya hendak behira di kapal Nabi Nuh. Jadi punya behira di kapal Nabi Nuh. Jadi kada kegampangan sampai ke situ tuh orang yang memusuhi Nabi Nuh. Nabi Nuh tuh sabar benar. Gitu tak. Rupanya banyak nang behira. Sekalinya di kampung situ, di kaum Nabi Nuh itu ada karena penyakit kulit. Penyakit kulit tuh gatalan. Kada basuh ka behira kada tahu dua. Gatalan dah bang, tuh udah mau obati kada wagas. Rupanya ada orang nang behira gatalan sudah sekalinya tagugur. Ketika tagugur keluar pada kotoran bebuhan seorang juga sekalinya wagas. Apa ada mendengar itu padanya nang mengukut. Ini ngarannya katulahan. Seorang mahirai, seorang memberesi. Gitu. Ada riwayat sama itu. Sekalipun kisah itu nawadir. Kisahnya nawadir. Lah, cuma seberataan yang mana-mana kafir kada beiman seberataan binasa. Hatta Kan'an, hatta bini Nabi Nuh nang kafir. Gitu. Itulah kaharnya Allah. Itulah kaharnya Allah. Gitu. Ada lagi di antara nabi nggih itu kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut kah? Nabi Lut ini sama bini Nabi Lut itu kada beiman lawan Nabi Lutnya. Cuma anak sidin bebinian beiman. Cuma bini kada sama sekongkol memusuhi Nabi Lut alaihi salam lawan kaumnya. Gitu teh. Dibinasakan juga ya nang al-mu'tafikat to ngarannya kah di Quran itu teh. Hadisul ifki mu'tafikat artinya kampung nang disusuk diangkat dibalik sama itu tak kaum Sodom itu tak. Nah itu kaharnya Allah. Itu kaharnya Allah. Banyak kan? Entah itu Nabi Saleh, entah itu Nabi Musa dengan Fir'aun. Kayak apa kaum Fir'aun tinggalan di laut di laut nggih sama dengan kaum Nabi Nuh juga dapatnya banjir ganal. Nah itu qaharnya Allah. Jadi qaharnya Allah. Jadi punya memusuhi nabi, memusuhi wali, memusuhi orang alim, sama memusuhi Allah. Mudahan kita cinta nabi, mudahan kita cinta wali, mudahan kita cinta lawan orang alim. Nah pegerang munya kita cinta nabi, cinta wali, cinta ulang alim, insya Allah kita dapat barakah rahmatnya. Amin ya Allah. Ini pelajaran nih. Jadi kisah-kisah nang di dalam tafsir, di dalam Al-Quran itu pelajaran bagi kita. Inggih orang-orang yang memusuhi nabi, memusuhi wali, memusuhi orang alim, pasti orang itu dihinakan Allah. Bil imatah, dimatiakan. Wal idlal, dihinaakan. Dihinaakan. Jadi jar abah guru bahari abah guru. Jadi orang nang katulahan lawan orang alim itu jasidin kada pasti muntah darah. Kada pasti jasidin. Katulahan lawan orang alim itu ja guru bisa aja hati itu tertutup beribadah. Nah, asalnya bangun malam, wah ini kada bangun lagi. Inggih, asalnya rajin ke majelis ilmu, kada turun lagi. Napakah ma'iktiraf, napakah menyambati. Kita belajar Fathul Mu'in, kita belajar i'anah, masalah gibah. Nggih. Ternyata gibah itu munya menyambati dua orang itu minal kabair, dosa besar.
Siapa nang disambati yo nang dua orang nih? Satu ahlul Quran, yang kedua ahlul ilim. Ya kah, orang nang ahli Quran dengan orang nang alim, orang alim. Jadi nang dua ini punya digibah, dikuyai, itu dosa kecil berubah menjadi dosa besar. Anu dagingnya tuh beracun. Nah, dagingnya beracun. Nah, ngapa racunnya? Awak kada muntah darah, Bang. Cuma hati ini nak kulir beribadah, tak tutup beribadah. Nah, ini barangkali bahasa kita Banjar kapuhunan, katulahan, gitu tak. Jadi oleh karena itu, itulah diantara qaharnya Allah, gitu, qaharnya Allah. Ada kawat lah, ada kawat tak. Orang alim tak, orang alim, orang wali, nabi itu sama, gitu tak. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimusuhi orang kafir Mekah. Nang kaya apa sama dengannya? Nah, ya kan? Kamarau, kada bebanyu, gitu tak. Sampai-sampai datang orang kafir Mekah ke Nabi, ya kala, gitu tak. Abu Sufyan kah? Gitu tak. Datang ke Nabi, ya Rasulullah, artinya nadi anu kamarau, maras orang tua, maras kakanakan, maras binatang ternak. Doakan Nabi, mudahan hujan. Nggih, berdoa Nabi. Bulik rombongan orang Makkah tadi sampai ke Makkah hujan. Kan kada gampangan lah gitu. Jadi alhasil memusuhi wali sama memusuhi Allah. Katulahan itu ujar guru kada pasti muntah darah. Boleh jadi katulahan itu asalnya beribadah, wayah ini tak tutup beribadah. Itu tanda katulahan lawan orang wali, katulahan lawan orang saleh, katulahan lawan orang alim. Itu nang kita takutakan tuh itu tak. Itu nang kita takutakan tuh itu tak. Atau makna yang lebih jelas, nah bisa nah. Al-qahar huwallazi la mawjuda illa wa huwa makhurun tahta qudratih musakharun liqada'ih ajizun biqabdatih. Artinya qahar itu yaitu nama Allah Ta'ala yang tiada ada maujud dari segala makhluk. Makhluknya tuh nang digarisi Tuhan wujud juga itu tak. Cuma segala makhluk, artinya maujud itu dari makhluk, kecuali digagahi dengan kudratnya. Nah, termasuk iradatnya, ditundukkan dengan qadha-nya, ya kan? Nah, di data. Cuma ada ulama ma'arti'i qadha itu dua buting. Apa yang dimaksud dengan qada Allah? Satu, iradatullah. Dua, ilmullah. Inta. Jadi qadha itu maknanya satu ilmu, yang kedua iradat. Nah, inta. Jadi kita digagahi dengan kodratnya Allah, kita ditundukkan dengan qadha-nya Allah, yakni iradat Allah, ilmunya Allah. Dan lemah pada qabdahnya Allah. Qabdah itu genggamannya Allah, gitu, makna kuasanya Allah, gitu tak. Nah, jadi oleh karena itu kita belajar di dalam kitab tauhid. Nggih, Allah itu kan wahdaniyat fil af'al. Allah itu wahdaniyat fis sifat. Allah itu wahdaniyat fil zat. Jadi kada ada orang yang mengatasi sifat Allah, tidak ada orang yang mengatasi perbuatan Allah, ya kah? Tidak ada orang yang menjadikan zatnya Allah. Jadi bahkan sunyaan gawian kita, diri kita, geritik hati kita
itu seberataan digagahi Tuhan. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah engkau berkehendak kecuali itu kehendak Allah. Digagahi kala? Digagahi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan menciptakan gawian kamu. Nah, gawian kita digagahi kala? Kehendak kita digagahi kala? Digagahi. Wa huwal qahir fauqa ibadih wa huwal hakimul khabir. Punya kita seberataan digagahi Tuhan. Jadi oleh karena itu kita belajar syariat, kita belajar hakikat. Nggih, kita belajar zahir, ilmu zahir, kita belajar ilmu batin. Kita belajar syariat, kita belajar hakikat. Syariat itu apa, Guru? Syariat itu zahirul hakikat. Jadi jahirnya hakikat ya syariat. Guru, hakikat tuh Pak? Hakikat tuh batinnya syariat. Pahamlah? Jadi syariat itu munya dikuyayak timbul hakikat. Pahamlah? Hakikat itu dipundut oleh, tahu juga dipundut, dibungkus oleh syariat. Iya kana abudu wa iya kanas ta'in. Hanya engkau ya Allah kami beribadah. Nah itu namanya makam syariat. Wa iya kanas ta'in. Cuma hanya engkau ya Allah menolongi. Munyak kadeda pertolongan Tuhan kawalah kita beribadah. Kalau wa iya kanas ta'in. Di sini makamnya makam hakikat. Jadi syariat itu zahir, hakikat itu batin. Binta. Oleh karena itu, gawian kita itu jatuh ke dalam syariat. Gawian Tuhan itu jatuh ke hakikat. Mudahan paham. Ibaratnya orang kontau tuh buang luar ke buang dalam kayak gitu nah. Kan orang kontau, orang karate itu ibaratnya telah artinya pandang luar, pandang dalam. Pandang syariat, pandang hakikat. Jadi kalau bahasa ulun sama ini, kita ini zahirnya isim fa'il. Zahirnya isim fa'il, cuma hakikatnya isim maf'ul. Kita ini zahirnya ada bisi kehendak. Ya kalau cuma hakikatnya kehendak kita dikehendaki Allah. Oleh karena itu ada makam murid, ada makam murad. Paham? Makam murid siapa? Makam murid itu Nabi Musa. Nabi Musa, Rabbi syrahli sadri. Rabbi syrahli sadri. Ya Allah, bukakan dada ulun ya Allah. Bukakan dada ulun, mudahkan perkara ulun. Bukakan dada ulun. Itu makam murid. Kalau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu makamnya makam murad. Makam murad apa yo? Alam nasrah laka sadrak. Kada kami ke Muhammad nang membukakan dada ikan. Kami kalau Nabi Muhammad dada minta-minta. Tuhan sudah memberi. Kalau Nabi Musa minta. Gitu. Cuma sekadar kita tahu, berarti ini makam syariat nih. Ini makam hakikat nih. Ini makam zahir nih. Ini makam batin nih. Ini makam murid nih. Ini makam murad. Jadi kita ini murid zahiran, murad batinan. Mudahan paham insyaallah.
Kita datang ke sini adalah hendak, adalah niat. Pasti ada. Kada mungkin pian datang ke sini imbah duduk apa takut ke sini ya. Itu ngarannya latah ngarannya. Mengalilu ngarannya, maigau ngarannya. Kada mungkin pian datang ke sini maigau. Pasti pian sudah niat sudah. Wah, malam ini malam Rebu lah. Pengajian guru Anur nah. Oh tulak nah. Sayangnya kada tulak. Nah, ada kalau pian datang ke sini niat murid kada pian? Murid itulah dunia syariat. Itulah dunia syariat nang iya kana budu tadi. Nah, pian sadar kada sadar pian hendak ke sini sebenarnya pian digagahi Tuhan. Paham juga digagahi? Dikehendaki Tuhan. Berarti munya kita digagahi Tuhan, dikehendaki Tuhan, dikehendaki berarti kita murad. Ya kah? Murad ngarannya. Pinta ikhtara yakhtaru ikhtiyaran fahuwa mukhtarun wajaka mukhtarun. Mirip kalau tuh? Fahuwa mukhtarun wajaka mukhtarun. Iklalnya aja yang berbeda, asal kalimatnya aja berbeda. Kita ini mukhtar fi zahiri, cuma kita mukhtar fil batini. Kita ismul fa'il zahiran, cuma kita ismul maf'ul batinan. Kita subjek syariatan, kita objek hakikatan. Mudahan paham. Pintar. Jangan rasa pintar, jangan rasa ibadah. Paham kalau untung lah. Nah, jangan rasa alim. Siapa gerang yang ma'alim makan? Siapa gerang yang menjadikan kita beribadah? Siapa nang menjadikan pintar? Siapa nang menjadikan sugih? Allah kalau. Nah, sama itu. Jadi oleh karena itu munya kita masuk di dalam dunia syariat itu ngarannya makam farkin. Makam farkin itu makam terbida. Ya kah terbida tuh kita timbul. Akunya timbul, isim fa'ilnya timbul. Kalau iya wa iya kanastain itu makam jam'in. Makam jam'in itu akunya hilang. Mudahan kawa menghilangkan diri kita. Nang ngerasa aku pintar, aku bungas, aku sugih, aku penyadakah, aku. Kita sebenarnya digagahi Tuhan. Gitu. Oleh karena itu, lil abdi kasbun walillahi khalqun. Sabit bagi hamba itu usaha. Sabit bagi Allah itu mencipta. Paham? Oleh karena itu kan ada kalau wahdaniyat fil af'al, la fa'ila illallah, tidak ada yang memperbuat kecuali Allah. Ya kalau bentang, karena gawian kita kada muasir. Yang muasir itu gawian Tuhan. Buka kitab Hud-Hudi. Kada mungkin di dalam asarun wahid ada asarun wahid dua muasir, itu mustahil. Pahamilah, satu asar di dalam dua muasir itu mustahil. Oleh karena itu gawian kita itu tidak memberi bekas. Yang memberi bekas itu gawian Allah. Allah menciptakan nasi, Allah yang menciptakan kanyang. Bukan si kanyang itu diulah oleh nasi. Karena kedua yang mau ulah kanyang. Udahan paham? Nah, sama itu. Jadi hidup nih bu untungnya kadada istilah apa kenapa atau kadada. Gitu. Iya, nah kita belajar nih tafsir nih. Belajar tafsir. Nggih, ada kalau isim fa'il di mana isim maf'ul, majaz akli namanya. Tahu kan majaz akli? Jadi jikru ismi fa'ilin cuma wa iradatu ismi
maf'ulin. Disambat isim fa'il dikehendaki isim maf'ul, ya kah? Gitu. Ada kalau nang khulika apa? Khulika min ma'in dafik yakhruju min baini sulbi wat taraib. Khulika, diciptakan manusia itu min ma'in dafiq. Itu ternyata dafiq itu isim fa'il, ternyata tafsirnya makna isim maf'ul, air yang meluncat-luncat. Tahu kalau air meluncat? Air mani. Rupanya air mani itu kan beluncat-luncat nih ya. Gitu tak, beluncat. Munya kada beluncat gencang kada masuk ke rahim. Gitu tak. Yang maras tuh punduk kan guring kada bisa lawar. Pintu inang air manis sampai ke gulung ke atas bebungan ke lambu. Deras banget tuh lah. Ada gegampangan. Nah ternyata ma'in dapik itu maknanya ma'in madfuk. Ya kah? Ma'in madfuk artinya air yang diluncatkan. Berarti yang menciptakan kekanakan, yang menjadikan air mani masuk ke rahim itu Allah buntungnya. Allah, itulah kudratnya Allah, itulah iradatnya Allah, itulah qabdahnya Allah. Jadi oleh karena itu isim fa'il itu ternyata bisa bermakna isim maf'ul. Jadi kita ini anak muridun zahiran, cuma muradun batinan. Anak muridun syariatan, cuma wa muradun hakikatan. Mudahan paham. Nah di situ nampaklah qahar Allah. Di situ nampak qahar Allah. Jadi punya ada orang umpama contoh kita laki bini, lalu bakalahi laki bini itu wajar ya saudara. Di depan orang kada bakalahi. Cuma kalahi laki bini ini kalahi warik. Tahu lah kalahi warik. Kada lawas ampihan inya. Nyangaran sarumah tuh sako. Ini tuh ngali umuran kalahi. Ninta nang nyata dulu tak gipak-gipak. Yalah. Capatin ajar. Ninta capatin ajar. Capatin apa kata juga lah. Ninta ada kawa munya bakalahi di luar rumah tahan kada berawaan nya kawa beliung seikung nang kada sanang jalan situ seikung jalan situ ya nang tahan kada berawaan beberapa tahun. Kalau di rumah kada kawa iya ulun madakan kalahi warik tadi teh. Nah dinta lawan bebinian nai munya bakalahi laki bini ulun pasan 2 buteng. 1, jangan minta atar bulik. Cuma jangan 2 bulik. Yang kedua, bebinianai jangan minta talak. Itu 2 buting tuh pemantang bakalahi. Jangan atar bulik, jangan minta talak. Paham buntang? Bebinian. Kayak apa aja bakalahinya jaga nang 2 buting tak. Nah, itu tak. Talak aku nah ajar. Pintu jangan laki ayo nah iya sudah atar aku nah ayo mau jadi atar karena ada orang ketiga lalu berkisah kamin tuha lalu berisah ke desana ke ipar lalu mengambil hati min tuha lalu mengambil hati ipar datang ipar pak tampilingnya itu ngalih berkumpulan majangan paham ya lu bentang nah dinta jadi sama itu toh sama itu jadi oleh karena itu jadi munya nang bakalahi laki bini lalu saikong agak kasar nggih muhagen kayak malaikat kada dia senyum-senyum sama sekali ingatakan bu untungnya hari itu laki tiang tajalli qaharnya Allah. Ini belajar sudah malam Rabbuna. Kan Allah kan kahar, Allah kan jalal kalau minta. Ulun senang tuh bebinian dangarakan ulun bebinian nang berumah tangga kawin inggih
Itu bagus banget di HP itu buka Dr. Aisyah Dahlan. Dr. Aisyah Dahlan tuh ilmu orang dokter nang ahli psikolog. Nah, itu bisa tuh kayak apa rumah tangga harmonis. Bintu. Jadi punya laki itu sarik, laki itu nyaring suara. Jangan sarik Jasidin. Napa gerang? Lakiku benar. Anak siapa tuh? Kan, lakiku kan lalaki itu kan kayak itu kalau empat batakon lalaki itu karas kalamah kah? Punya lama bincong. Jadi punya laki itu agak keras, agak lakiku benar. Jangan talak ulun, itu salah. Atau sama ini kita belajar malam Rabu. Jadi punya laki itu nyaring suara atau sarik lawan bini. Kahar. Nah, sama itu. Kadang mau bakal laki bini di rumah tangga tuh. Laki seorang tuh digagahi Tuhan juga. Paham bontong? Nah dintu juga lah lakian juga nah ke bini. Apa bini ini agak nyaring pada seorang? Agak nyaring pada seorang. Rancak saka. Nah dinta. Napa yuk ingatakan Allah menggagahi bini kita nang kaya itu. Dinta. Apa dosa ulun? Apa kesalahan ulun? Apa nang ulun gawi hari ini yang kada baik sehingga Allah mentaslit anak bini kada beadab lawan seorang. Dintu caranya. Jangan nyalahkan orang, belajar salahkan diri sendiri. Mudahan paham. Ketika bini ini, ketika anak kaya ini kurang senang hati kita mendengar, kurang senang hati kita melihat, kayaknya kurang adab lawan kita sama ini, Allah Ta'ala mentaslit, Allah Ta'ala menggagahi inya jadi kaya itu, mudahan dosa kita diampuni Allah. Buka kitab Ihya. Ketika Nabi Yunus bin Matta yang ditaguk ikan tuh siapa? Nabi Yunus kalau tah. Nah, Sidin berdoa, ya Allah, ulun meninggalkan kaum tanpa izin pian. Ulun kada tahu kaum ulun pada bertaubat. Nggih. Ulun ya Allah hampunakan dosa ulun karena hasanatul abrar sayatul mukarrabin kada dosa pang, cuma bagi orang yang dekat dengan Allah itu dianggap dosa. Itu meninggalkan tanpa izin tadi teh. Nah dinta ampuni ulun. Ujar Tuhan, wahai Yunus, kawini perempuan pulanah binti pulan. Kalakuannya, ahlaknya kada baik. Sabar ikam dengan inya, maka dosa ikam ku ampuni ya Tuhan. Bahkan di dalam kitab itu ketika umat kaumnya Nabi Yunus mailangi Nabi Yunus, lalu Nabi Yunus itu kan karena ada tamu lalu mengambil makanan di dapur, dipadu, disurung ke tamu. Bemamai, apa disurung ke tamu? Apa kita makan? Nabi Yunus ranai, Nabi Yunus ranai. Jakanya kita tuh bisa betatalakan tak? Hilang harga diri laki di hadapan murid. Nabi Yunus ranai. Jadi ujar kaumnya menggemati. Nabi Yunus kayak dintu kabini pian. Kayak itu kabini pian. Kami carikan bahasa nah. Itu ulun menambahin itu tak. Itu dedeng itu tak. Tuh itu sarah nami itu tak. Lawan hasiahnya. Tak. Ujar Nabi Yunus tinggi. Itu pilihan Allah. Aku ridho dengan ahlaknya. Aku ada salah lawan bebuhan ikam. Aku meninggalkan ikam semalam tanpa izin Allah. Aku kada tahu buhan ikam bertaubat.
Aku tinggalkan ikam kada izin Allah. Jadi mudah-mudahan berkat aku sabar lawan kelakuan biniku, mudahan dosaku diampuni Allah. Sama itu pulang lalakian nae. Jadi punya bini itu agak sedikit nang ya nang kayak bini Nabi Yunus tadi teh. Sabar aja kita. Sabar aja, mudahan dosa diampuni Allah. Ada kesalahan kita. Allah itu mentaslit. Allah itu kahar. Kita izlal, dihinakan. Dengan sebab izlal itu sabar kita, mudahan dosa diampuni Allah. Sama itu. Jangan bini ditampiling. Ya Allah, ini bakal lahir di perumahan. Di perumahan tuh kan rahatan belingai. Kada kegampangan. Lading di tangan. Sarik laki. Ikam umumnya aku timpas hari ini. Mendengar penting buka bini ke rumah. Kapungin lagi. Sampai ke rumah. Belum lagi habis gitu. Bersambung. Nah, rupanya bini ini berpikir juga, dah mati di rumah aja sudah, mati syahid. Jadi ke rumah, buka ke kamar, ditijak oleh laki kamar, tebungkas lawangnya, nyakad ada beingsil-ingsil tuh orang gue deh. Apa ada? Buka ke lambu, hendak menimpas. Ampe randa suara. Asalnya ku timpas ku suduk ya. Nah, gitu. Nah, ingin situ aja kisahnya. Ingin situ aja kisahnya. Paham ya kalau buntung lah. Nah, dinto. Jadi bebinian munya laki agak ubah muha, agak masam muha, agak tinggi suara, agak kasar pandir. Ingatakan Allah itu qahar. Oh lalakian, munya ada kelakuan anak, kelakuan bini, nang mau ulah kadasanang, jangan dipukul, jangan disambat bungul bangsat. Inggi tiba akan kadiri ya Allah, dosa apa nang ulun gawi, ampuni dosa ulun ya Allah. Sama itu caranya berpikir. Paham ya kalau? Jadi sama itu cara berpikir tuh sama itu. Ingatakan kisah Nabi Yunus deh. Ya kalau ingatakan kisah Nabi Yunus, sama itu caranya. Adab. Maka sepantasnya bagi Abdil Qahar mematahkan, Allahumma ja'alna minhu, mematahkan belakang musuh-musuhnya pula seperti nafsunya dengan mukhalafah. Mukhalafah itu artinya melawan nafsu. Apa berat kan buntungnya, berat banget ada orang menyambat kita bungul aja, apa ubulat punya pajak tambuk. Jadi ujar nafsu angsul lawan apa ikam rana apa rana ikam harap kalau nih kompo nih. Wah dinta kandangan lo nih, umpama kandangan cuma saparupang negara. Nah dia kata antaludin nih jagau nih. Ujar si nafsu lawan 4 betakon yang dilawan itu si nafsu menyuruh melawan, ya kan? Inggih atau melawan musuh yang di hadapan nafsu untungnya. Jangan melawani orang yang menyambat kita bungul si itu nang bangsat. Itu kan belawan. Paham? Itu tak. Itu jangan dilawani, itu tak. Jangan dilawani. Allah ciptakan muntung kita nih supaya berkata-kata baik, bukan berkata-kata jahat. Mudahan paham. Nah dinta. Jadi ujar nafsu lawan angsul. Ikam punya kada melawan bincong. Lamah bulu mana harga diri ikam yang dilawan nafsu kita.
Yang dilawan nafsu kita, bukan melawan orang yang menyambat kita bungul. Ujar si nafsu lawan, berarti pahamannya jangan. Nah, sama itu caranya. Nah, itu ngarannya mukhalafatun nafsi. Apa berat nafsu nih, berat? Diri kita nih, melawan diri kita nih, nah, melawan ego kita nih, nah. Melawan yang sok pintar, sok alim, sok ketika disambat orang bungul kan sarit tuh. Karena kan ada rasa pintar itu, nah. Itu paham ya kalau buntong? Itu nang dilawan. Dalilnya ada, lihat. Wama ubarri'un nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Tidak aku lepaskan nafsuku, karena nafsu itu membawai kejahatan. Ujar Nabi Yusuf, wama ubarri'un nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Berat nafsu. Nafsu ini mau ulah bingkok buntung mah. Mau ulah bingkok nih, nang mau ulah korupsi, mau ulah jadi maling, mau ulah berzina, ya kah? Si nafsu ini mudahan kawa melawan nafsu. Kita ini sebenarnya di mana aja posisi lorong baik, lorong jahat itu ada sebenarnya. Hatta tinggal di masjid. Masjidnya takwa, cuma orangnya ada takwa. Napa duit masjid dibawa tajun, cilingan, ya kalau, itu nafsu, berat nafsu nih berat benar. Nafsu tuh ya kita nih, jadi melawan diri kita nih nang paling berat. Gitu. Jadi oleh karena itu belajar melawan nafsu tuh belajar. Mudahan kita ditolongi, amin ya Allah. Bahkan ujar Imam Ghazali, man amata, siapa mampu mematii syahwatahu, akan syahwat nafsunya nang kada baik lah. Kalau syahwat baik ada Bapak. Gitu ta. Hendak kawin bagus kada? Bagus. Hendak berzina? Nah, itu nang kada bagus. Jadi syahwat itu ada dua, ada syahwat mahmudah, ada syahwat itu mazmumah. Syahwat mahmudah itu bagus, itu minallah. Nggih. Kalau syahwat mazmumah itu dari was-was syaitan. Nah, sama itu. Nah, anak berzina tadi itu. Syahwat lah tuh. Nah, itu sama itu. Jadi ujar Imam Ghazali, man amata syahwatahu, siapa orang yang mampu mematikan syahwatnya, yakni syahwat nafsunya nang kada baik, pihayatih, waktu hidup inya, jawabnya asya pimamatih, maka inya hidup di dalam matinya. Dalil di Quran, wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ya kah? Bunuh nafsu kamu. Ya Allah, uqtulu pusakum zalikum khairun lakum. Bu untung. Jadi kita nih lawan nafsu, ingin nang kada baik itu. Jadi orang yang mampu mematiin nafsunya, maka orang itu macangan hidup di kuburnya. Ya nang orang-orang wali itu orang wali itu. Orang wali itu orang nang mampu mematiin nafsu, nang amarah bisuknya itu nah. Jadi ujar ulama, mematiin nafsu itu bukan mematiin nafsu sama sekali, kan itu bunuh diri ngarannya. Nah, jadi kita ini bukan membunuh nafsu, membunuh diri itu boleh, membunuh karakternya, sifat nang amarah bisuknya itu, sama itu. Bawa apa ya? Bawa nuntut ilmu, bawa mengamalkan ilmu. Ini kita nuntut ilmu nih nah, lawan mengamalkan ilmu. Mudahan kawa membunuh nafsu kita, nang karakter nang kada baik, sama itu. Dan seperti syaitan, musuh juga kalau syaitan tak aduan mubin. Kayak apa mematahkan belakang syaitan? Kayak apa kita kahar lawan syaitan?
dengan zikrillah, dengan zikir kepada Allah. Jadi syaitan itu munya kita ingat Allah, syaitan itu bajauh, inya patah belakangnya, bukah tak kantut si syaitan itu tah adinta. Dalilnya di Quran, innal ladzina taqau idza massahum ta'ifatun minasyaitan tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Garisi tadzakkaru. Mudahan kita zikrullah, amin. Pinta. Masuk WC bebacaan enggak ada? Bebacaan. Apa doa masuk WC? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal habaisi. Ya kalau bontang, Allahumma inni a'udzubika lah. Ya Allah, ulun berlindung lawan pian minal khubusi wal khabais. Khubus itu jukranus syayatin. Khabais itu inasis syayatin. Syaitan laki-laki dengan syaitan perempuan. Berarti di dalam WC ada syaitan. Itu ya, nah kita berdoa tuh Bu, untungnya itu berdoa tuh. Nah, berdoa kita minta. Jadi hidup ini punya bebacaan. Syaitan enggak ada beparak. Khannas itu artinya mundur, marah. Munya kita ingat lawan Allah, inya beundur. Munya kita lupa lawan Allah, inya bermaju. Berarti kuncinya satu, hendak diri jangan diparaki syaitan, rancaki ingat lawan Allah. Mudahan kawa, amin. Mudahan kita kawa ma'amalakan sama ini nah. Qul huwallahu ahad. Qul, katakan wahai kekasihku Muhammad. Nggih, di mana qulnya? Biqalbika, dengan hati engkau. Hu Allah. Qul huwallah. Hu Allah. Tarik nafas. Hu, hambusakan Allah. Lagi. Tarik nafas. Hu, hambusakan Allah. Paham ya kalau? Jadi huwa isim damir. Isim damir itu batin. Dia. Jadi tarik nafas. Menariknya lawan hidung, mahambusnya lawan muntung. Kada lawan hidung ada? Kada bagus. Paham ya Pak? Jadi tarik nafas. Hu. Jadi huwa itu isim domir. Domir itu artinya di dalam. Berarti tarik nafas dukhul. Dukhul itu masuk. Masuk tuh ke dalam keluar. Masuk dalam ya nanghu. Munya keluar Allah. Allah itu isim Allah itu isim zohir. Kan isim itu ada 3 di naho. Ada isim zohir, ada isim damir, ada isim mubham. Ya kalau isim jahir contohnya Allah, isim damir contohnya huwa, isim mubham contohnya isim isarah, isim mausul, itu isim mubham. Mudahan paham. Jadi tarik nafas. Hu, hambusakan Allah. Tarik nafas. Hambusakan Allah. Sama itu. Amalakan sebelum guring. Pernah ya 10 kali kah amalakan? 5 kali kah? Berapa kali kah? Hendak guring. Sampai tak guring. Nah langgar sama itu. Sampai tak guring. Gitu. Ini tajribah tuh. Orang yang penyakit apa tuh yang marigap di dada, yang sakit kada aku behinak tuh apa namanya? Menyamak. Asma kah? Yang itu nang angin duduk. Orang menyambat angin duduk. Kalau orang Banjar menyambat menyamak. Inggih. Sama itu tarik nafas.
Keluarkan Allah. Tarik nafas. Keluarkan Allah. Insya Allah hantunya keluar. Angin jahatnya keluar. Ini beundur, ini jauh. Dinto. Alhasil sama ini mudahan ketujuh bacaan sudah. Ya Allah, baca Quran, baca wirdul latif, baca ratib atas, baca ratib haddad. Mudahan ketujuh berzikir. Mudahan ketujuh bacaan sama itu. Dan seperti dunia dengan zuhud. Barat. Zuhud itu 3 huruf. Zai, ha, dal. Zai, tarkuz zina, tinggalkan perhiasan dunia. Ha, tarkul hawa, tinggalkan hawa nafsu. Dal, tarkud dunia, tinggalkan dunia nang mahawar-hawar beribadah. Punya kada mahawar ibadah jangan. Pian tuh nabesikan deraan. Kawatulak mengaji. Saya bulik diberikan ke kawan. Pas kada mengaji lagi. Pintar ngarannya. Nah, luput sama sekali. Paham ya kalau mentong lah. Jadi zuhud. Dalilnya ada. Qul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairun limanittaqa. Katakan wahai kekasihku Muhammad, harta mata dunia itu sedikit dan akhirat itu kebaikan bagi orang yang zuhud, bagi orang yang takwa. Berarti dunia ini dilawan dengan zuhud. Masya Allah. Ingatakanlah dunia nang mahawur-hawur lah. Munya dunia menolongi beribadah jangan ditinggalkan. Itu raga pisit kita. Nang dunia mahawur-hawur itu nah. Itu mahawur-hawur bangerannya. Pundukan dirasa-rasa pundukan nang diisi HP. Yang diisi HP dirasa-rasa. Sebelum diisi HP, pundukan nih Masya Allah. Habis sembahyang subuh Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah, sembahyang Israk, sembahyang duha 12 rakaat, 60 menyambet. Datang HP, dirasa-rasa pundukanlah, dirasa-rasalah. Nah, selama diisi HP, apakah HP itu menandar ke Yasin? Apakah mengganti tarikat samaniyah? Dirasa-rasa, dirasa-rasa, dirasa. Masing-masing nggak ya merasa nah? Ya kalau didata. Napa selama BHP hanya sembahyang subuh sudah ada getarnya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Calo kayak kantong, kada lagi bewirid. Mirip Wahabi sudah. Nah, bukan nah. Nah. Hai, Yayang. Iya. Apa Yayang nih perajuan? Munya kada dibalas. 3 hari kada bisa misan. Diperpasinya seorang itu kan ngarannya. Iya kapundukan? Iya jar. Nah, dinto mai paksa beundur ke belakang. Allah orang membaca istighfar, orang Allahumma antas salamnya, Allahumma antas jalan. Nah, beundur ke belakang. Nah, itu panggil nah. Han orang behari buntungnya tasbih itu nah. Orang behari itu tasbih bulat-bulat nah, bulat-bulat tasbih orang behari. Wah, ya ini tasbih segi 4. Tulisannya ABCD. Bujur kada pandirolan. Orang behari punya tangan tuh kerewet mengatik tasbih orang. Wah, ini tangan kerewet juga. Anak acil di SMS. Zuhud. Tarkul HP, tinggalkan HP. Anjur kakuitan. Kuitan jangan nak kayak ini mah pakai abah anu menelpon habis kiriman atau apa. Oh, kada jadi barang ya. Nah, itu kada jadi zuhud ngarannya. Dinto bontonglah. Ayo. Dirasa-rasa pondokannya dirasa. Dinto. Kendaraan bolang.
Waktu bersepeda tinjak pundukan nih, Masya Allah, di mana pengajian guru ada muhanya, matanya hilang. Han, rajin kam. Pada sepedanya tuh memberi maras banget, berbunyi cikot, cikot, cuma tatap tulak. Ada nang tak parah lagi, duit ya, minta ganti artinya. Lalu menukar anu kanderaan, meminta juang mabah, ayu pang tukarakan pang kanderaan mangeridit kena ngapa kena ulun rasa padas deburit. Mengaji kelawan guru ke guru di Martapura ini jauh-jauh. Itu iya kan nak, mengaji nak lah, inggi. Tukarakan kuitan kanderaan bu untung sakalinya. Kada terlihat lagi di pengajian guru. Di mana gerang? Di Murjani. Nah, membawa anak acil naik udung-udung. Wah, ini asam janernya. Siapa merasa benar? Nah, dintekam. Ayo atar kendaraannya atar. Berganti pulang sepeda tinjak. Nang bebunyi nang cikot-cikot gitu nah. Supaya anak acil kada lagi bebuat. Nah, dirasa-rasa. Jadi dunia itu munyanang sadun an sabilillah tinggalkan. Mahawahawor munyanang munyai anah manolongi silahkan. Nah, kemudian pulang dan seperti makhluk yang jahat, untung bertambah jahat. Karena guru tak buat. Nggih. Seperti makhluk yang jahat, tinggalkan juga, jangan bergaul. Dalilnya walan tardaan kal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallah huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilm malaka minallah min waliyyin wala nasir. Ditanda buntonglah jadi munya kita mengawani orang Yahudi, mengawani orang Nasrani, atau karakter Yahudi atau karakter Nasrani. Islam mai orangnya cuma karakternya ada dinya tuh nah. Inta anu jangan bakawan. Al mujawarah mu'atsiratun, al akhlaq muta'addiyatun. Ya kah? At-tabiat sarikatun atau musrikatun. Tabiat itu mencuri, bakawan itu mempengaruhi, akhlak itu melalar menjangkit. Mengapa kantut itu jadi bau? Karena kantut itu bakawan lawan tahi. Bujur kalau ada 3 perkara yang mempengaruhi jiwa kita, akhlak kita, karakter kita. 1, makanan. 2, kawan. 3, lingkungan. Pilih-pilih makanan, jangan tak makan subhat, jangan tak makan nang haram. Kaina ketujuh yang makruh digawe, kaina ketujuh nang haram digawe. Cari yang halal-halal supaya beramal saleh ketujuh. 2, kawan, munya kawan pengulir, umpat pengulir pundukan naik. Mengapa kita makan bakawan yo? Supaya kawan bertambah, umpat bertambah, ngaranjigin rangsang. Mengapa rangsang disebut rangsang? Supaya rangsang bertambah. Tambah jar, umpat menambah. Yang lucunya tuh udal. Pandir, kawan menambah sambil tertawa, umpat menambah. Kawannya ranai, hai kawan bertambah. Jangan dirawat tuh, jangan dirawat. Wah, kenapa bertambah? Ah ilah kada jadi jangan. Sopan inya, jangan dirawat ranai gitu kan. Kawan ngaranjigin rangsang hen. Itu teh. Wah turun ke hari ini sekolah, kada sekolah aja, aku kada juga aja. Nah, itu gara-gara bakawan, hati-hati kawan tuh lah. Nah kemudian pulang sambungannya, dan maka sepantasnya bagi Abdul Qahar yang mampu mengalahkan musuhnya bersyukur kepada Allah Ta'ala, karena hakikatnya ia mengalahkan. Falam taqtuluhum walakinnallah, tetapi ia Allah yang mengalahkannya. Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum.
tidaklah engkau membunuh akan mereka, tetapi Allah lah yang membunuh mereka. Wa ma ramaita id ramaita, tidaklah engkau melimpar ketika engkau melimpar, walakinallaha rama, tetapi Allah lah yang melimpar. Ini ayat-ayat hakikat sama itu. Sama ibu bacaan nih, bacaan ini nah. Kebacaan ya, jangan saurang, jangan di hati, jangan tak ngontong. Cinta sama ibu urutan sama ibu, sama aja. Jadi jarang diurut. Anu pak urutan aja jujur aja nah. Aku berapa ikung sudah membawa awak nih nambah urut ke orang, kada pernah rasa nyamannya kayak urutan pian. Rasa tak ambung tukang urut. Pian tahulah. Jadi urutan ulun nyaman tahulah. Nya kada ulun mau urut. Nah, lain ulun. Nya punya ulun mau urut kada nyaman. Nya lain ulun mau urut. Wah, ini nang harat hakikatnya nih. Tuntung beurut. Kada diampuluki urang. Karena orang ampun rumah, tukang urutnya datang ke rumah yang diurut. Aku anak bulika ya lagi najar. Jar orang. Sekalinya ucap anu ja ampun maaf jar anu kada diamploki ka jar. Jadi jar nang diurut 4 batakon. Tadi yang mau urut aku tadi siapa? Pian adalah rasa mau urut. Nah, kapuhunan. Kan tadi kan bau ucap juga kalau ini lain aku aja mau urut. Hah? Lain aku aja mau urut. Kan dia peluki orang. Kan lain sidin yang mau urut. Nah, jadi hati-hatilah. Hati-hati banget minta. Jadi nang ngaran hakikat itu hakikat, ngaran syariat yang ngaran zahir itu zahir, yang ngaran batin itu batin. Jadi yang di dalam tuh di dalam, salawar cawat tuh di dalam. Jangan salawar cawat tak keluar. Itu superman, superboy, batsman. Tinta. Cuma aku paham ya mengapa superman tuh, superman kan ternyata. Superman. Mengapa cawat tak keluar? Inya bedades hendak menolongi orang. Kada lagi memikirkan diri, cawat tak keluar. Araha yang penting orang selamat. Nah, gitu. Paham ya kalau bebinian. 4 batakon bebinian lah. Salawar lijing, tahu juga di lijing. Salawar lijing tuh salawar dalam, salawar luar. Nyaring sedikit. Salawar dalam, salawar luar. Dalam berarti punya salawar lijing lapisan dalam jangan dipakai keluar. Ini berkendaraan belijing. Kelihatan bicak biding cawat. Bicak itu kan biding cawat namanya. Bicak biding cawat. Nah, kada boleh untungnya itu, ada boleh. Jadi nang di dalam jangan tak keluar. Paham insyaallah. Al-kalamu huwal labzu. Kalam itu adalah lafaz. Al-lafaz lugatan ar-ramyu. Lafaz itu secara bahasa melimpar. Jadi orang bepandir nih kayak orang melimpar. Nih bibir kita nih mirip busur. Ya kalau muntung kita nih kata-kata kita nih mirip anak panah. Paham bontong lah, mirip idramaita walakinallaha rama. Munya rasa saurang bepandir, kurang kada ketujuan dengar cara mah saurang. Coba panaakan, coba tinggal makan. Ya kalau minta. Jadi yang memintarakan, yang ma'alimakan, yang memahamakan tuh Allah bukan orang, cuma liwat. Nah kayak nasi juga yang menganyangkan ya Pak. Allah bukan nasi kalau. Nah sama itu. Cuma jangan tak keluar. Karena baca menakib kada diampuluki orang. Lain pian kalau coba bacaan tadi jar. Nah, kedua tukang urut. Nasib sama. Khasiat. Barang siapa mengata ya kohor 206 kali tiap hari
maka dengan izin Allah zahir baginya akan kemenangan atas musuhnya. Nah, ini punya mendengar orang yang main bola. Ini ayo yang kesebelasan, siapa kesebelasan? Berito Putra, ya kohar. Atau tinju lah, ya kohar amalan inya. Wih. Dan Allah keluarkan cinta dunia dari hatinya. Wah, ini nalangkar nah. Dan barang siapa mengata ya kohar 100 kali di dalam rumahnya atau masjid dan mengangkat kedua tangannya dan membuka ia akan apa? Dan membuka ia akan kepalanya kan? Kepalanya sakole itu nah ya bujur. Insya Allah kabul hajatnya berkat nama Allah Al-Qahar, huwallazi qaharal khalqa ala ma aradahu. Dia Allah lah yang menggagahi makhluk atas sesuatu yang dikehendaki Allah. Pundukan hendak lawan anak acil kehendak lawan seorang ya kahar. Cuma bertanggung jawab pundukanlah. Artinya adalah duitnya sudah. Nah, dinto adalah ilmunya sudah. Ya kalau ijma wajin adilan anis bima'rifatin rakib wazid uzmatan palwas ukat kamula anis bima'rifatin, berdatanglah kamu, kawinlah kamu bima'rifatin, membawa ilmu. Ini jurumi aja belum hafal. Anak membaca ya kahar. Oh, ingat oi. Lawan bu untungnya jangan dibacakan lawan orang yang sudah balakian. Beduleh. Jadi harut marut ikan memisahkan orang dua laki bini. Mudahan paham. Sudah paham? Nah, dinto ternyata ya kahar itu menjadikan hati orang lain itu digagahi Tuhan untuk seorang. Paham buntung? Sama itu. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Wahhab. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh-salehah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Al-Fatihah.